bona dibe di a tshwarelwa sefapanong sa Jesu dibe di a tshwarelwa sefapanong sa Jesu wa kgona o tshwarela dibe tsa hao le wena a ka o leballa bogopo ba hao amena ke re o tla le lona le hloyo lona le o ntse le hloyo tsona tsena batho se bile ba itse ha ke tsebe ba o bitsang ba re ba e hlotse na ma e hlotseng dithipa mara o ntse le jwalo ona le modimo ya o ratanya ka re tlo ya re tlo le tsona dibe tsena di a tshwarelwa dibe tsena ona le modimo ya kgona go tshwarela mme a o tshwaretse o tla thola thabo le kgotso a ona ntho nngwe e re tshepisang yona o tla thola kgotso e la modimo ya phela e re ntshabo hape tabo le kgotso mamela o ke wa kgona o phela lefatsheng lena o sa re letho go ya o bitsitseng o ke wa kgona o phela lefatsheng lena o sa re letho go ya o beileng ho lona ha eba o iphapanyeditsena ka dilemo mamela nna ena ke nako ya hao ya o re ke gutlela ho ntate ke re boya le tsona di bitseng le tsona di a tshwarelwa sefapanong sa Golgotha ona le tao e ileng ya shwa dilemo tse dikete tse pedi tse fetileng ona shwella di bitsa ka letsa hao a shwella le di bitsa o ka di etsa hosane a shwella di bitsa tsona tsena tse ba o somang ka tsona ka sheno a soma di a o shwella di bitsa tsona tsena tse o ba reng o ke wa hlola o loka o ba ihlotse ona shwella di bitsa tsona tsena wa kgona o tshokela di be modimo wa rona le letsatsi la ka sheno o itlakela motho fela ya ka tlang le tsona sheba se ka ba itlosa tsona se ka ba itlhatswa se ka ba batla letswai se ka ba batla sehwashu se ka o hlatswang disibidi di tshila mamela se ka ba batla matha ba lo inela ka ga matha ho go tswa o le sekononyana se ka ba batla madi se ka ba batla ntho tsa batho madi a dipoko la dikolobe le ditonki a hloleile ba rona le madi a Jesu ile nga sona sefapano o hloka madi ao a ka o hlatsa le wena ka sheno ya ba o tswa o bua ka hlolo yohle hore ke na le hlolo le nna hona le modimo ya nshwetseng ona le modimo ya ngao yetseng ya nyetseditseng ka mohau a ka o etsa ka mohau le letsatsi la ka sheno o hloka fela hore no ntho tsena ke tsena di bitsana ke tsena o di jaga o etsa tjena a ke kwantona o di jaga o tsamayetse ka bosheta ba o hloile ba tse ba haisana motseng ba itse o molloyi o nke molloyi bona o ya ka bona sentsolla sefaphanong ba itse o motho ya khopa o ke wa loka o nke bokgopo bona o ya ka bona o jeso sefaphanong ba itse wena o se senya banana motseng wana o tumme o sentse yana o senya yana ba re le bodimo le satane ha sa o batla o ntse le jolo o so sa batlile ke satane mamele o ke bona botlhoko sebe bona ba hao o bo jare o etse tjena o tsamaye ka bona ya sefapano re hona le Jesu ya ka ntlosang dipe hona le Jesu ya ka ntshwarelang batho ba ka nna ba se ba o tshwarela lefatsheng lena batho ba ka o balla dibetsa hao ba o balla tsamao bane ba o balla hore na o yese o entseng ba o balla dintho tse o di hatileng tsa batho o motho phela lefatsheng lena le bona ke batho ba tlwelle ba le jwalo marona le modimo le hodimo ya re tlo le tsona di bitsena amela tlo le tsona di bitsena tlo le tsona ona le modimo sefapano nya ka o bolokang ana le modimo sefapano nya ka ya o shwelletseng tsona ona le modimo lefatsheng ya o kgethile o ntse o le tjena o re ke o tsebile sa le popelo nya mmao ene modimo ha re ke o tsebile o sa le popelo nya mme wa hao o la ba tseba le hore e tla ha o rotha lefatsheng lena o kena lefatsheng lena o tlo ba ihlotse o tlo ba ntwenana ye o le tjena hobane o tjena o kore wena o le motho modimo o tshepo sa tlatse ba o motho ya tjena ore Jesu ke konyana e hlabilweng pele lefatshe le thewa mamela modimo o rata man o hlabile Jesu pele lefatshe le thewa Jesu ke konyana e hlatswitse dibitsa lefatshe le pele lefatshe le ba teng le pele Adama e ba teng le pele o ka wa hlaha modimo na sa ntse Jesu e le propitiation e le tefelo ya dibitsa hao ta fumana thabo ke re Jesu o be o ele tefelo ya dibe le pele o ka etsa dibe ke ha e sentse e le tefelo ya dibe ai modimo wa rona o le rato man modimo na santsa tseba hore o tlo o phela lefatsheng lena o ka nna wa hakwa o ka nna wa fokola o ka nna wa ja dibe o ka nna wa etsa diphoso maobane wa tsama le modimo tsatsing lena ya rontso tsama le yena ya batsa lefatsheng lena di a o taya
taya di keta o taya wa khutlela morao la bona so khutletse morao bana ba itse ho wena modimo ha o sa rata o photile modimo mamela ke re ka khutla le tsona di bitse o tla le tsona di tse di jwa ona le modimo se faporo sa go logotha ya ka o tshwarelang tsona ona le batho re ka o balla tsona mare modimo a ke o balla tsona a ke ba re na o entse mo ba le maobane mare modimo o tla tla ho wena re ngwana ka ke o rata o ntso le tjena modimo o rata ntso le mobenyana tjena modimo o rata ntso le baphemphe tjena modimo o rata batho ba ntse ba o nyatsa tjena a ona le modimo ya o rata man o tla fumana thabo ai bona o tla be yana nna ke le rato la modimo pele o di ntho tsohle bona le ai Jesus mo marima me batho ba ke ke ba ananela le rato la modimo le wa ba ratileng ka lona o re lentswe la hae le re for God so loved the world ke Jesus wa bua for God ho ba ne modimo o ratile le fase ha ka lo ba le ne ya morawa ha ya tso senga le inotsi ore malemanya di bela o yana ske a timela manga be le bophelo bo sa fele mara bothata ke ha o sa dumele ai mara re na le bothata le batho ba hanang ho dumela gore ha o bona le fatshe le tjena ke batho ba hana ho dumela ha o bona bosibu tjena batho ba notlela mahabona ba tshaba ho le mogwathatsanyana wa tadi a efeta o sa nkile sethunya sa etsa tjena o tshaba motho ya hanang ho dumela motho a sa dumela Jesu o kotse ke re thabo motho a sa dumela Jesu o dangerous o kotsi a bona batho ba tshaba lo tsamaya le bosibu tjena go bona ba tshaba motho hauna ntho jwalo ka motho o feta le tau ka bo dangerous motho ha sa moela Jesu mamela le ha o ka ba mo nyala o mo rata ha sa dumela Jesu she or he is dangerous fela ya romo tshepelang o tshwara motho ba bane o yentse motho ka sesontsho le ka o tshwana le yena ke yena ya tseba morero wa motho ke yena ya kgona go tsamaisa batho mare batho ba sa dumela Jesu ba na le problem ya bothata ba bo mamela o hloka Jesu e ka nna ba o bile problem ka ra community maponesa o tshwere ba o tlwella o di beile o di patetse ka mefuta ya tsona o dumela Jesu tla bolokeha wena le bantlo ya hao dumela Jesu tla bolokeha wena le ba le lapa la hao tlhokang fela ke utlisa dibitsana tsa hao tsene ka nna ba di imetse metswalle di imetse batswadi di imetse ba haisane di imetse beng ka wena ka o fela makadiso e bele Jesu ta o ya le lekona shuta le hlobela la ntlo ya rafisa bona dibidi a tshwarelwa le matsatsing onana sefopono sa golgotha di a golwa mamela di a golwa megwalo ya golwa megwalo e golelwa ho Jesu haleluya le wena o hloka mohau wa modimo letsatsi la kasheno ka o fa thabo ka o fa khotso ka o fa phomolo ya moya wa hao le hloka ke phomolo ya moya ha o hloke dingaka ha o hloke o ya sehlabeng ha o hloke o ya ka o di mathaba ha o hloke o ya kae kapa kae o hloka phomolo ya moya ha moya o sa phomola motho na le mathata ha moya o kukunetswe ka hare motho Bebele re ba modimo ya tsale mo motho ka le ka se tshwantsho le ka o tshwana lo yena ha ka ta bodulela phefumulo ya bophelo ka hore yena ya ba motho e ba moya o phelang ha moya wa motho ka shwa o ntso le ka hare ho yena motho yo o na le mathata ta fumana tsana batho ba shileng ba ntse ba tsamaya mona tabo le khotso ha o tsitsena o bona rata o shwele abonya kala ha le shano tsena ha le qabanya ka o fela motseng mona o bana rata ko bona ke mofu ke setopo ona le ntwe shuleng ka hare le hana mena ka etlotsa ka di makeup monna a ba tlosa dintshi tsena ja Jehova di kuta ha ke ta di kuta nka pensele a etsa tsa haitse ka nka tse dinyawe a di isa odimo kwana re modimo e re go bontshana ntho tse di etsa ko le ka ba shebala le motle shwalo motho yo wa shebala le shwalo ha sena modimo o dangerous botla ba ha ke bo sawana pela modimo
molomona o fumana eka lupa monna a le mo fumana o le mogubedu a o pentile o le tjena o kegile ha ka ba motlega ha tsa mamono ne ya ba kefe engwe ya kwana engwe ya sothai ya kwana botle ba hae ke hana le jeso ka hare ke ha moya o phila tsena tse ka ntle re se re fela le ba modimo o tloka jeso ka hare re a rata o itlhokisa ka ntle re shebala hantle monna re apara disutu o bona di mebalabala tse di bona di sekotšhe monna o bona tse ding e ka tlalo la noa sutu ena o e sheba o bona go ntho ena motho ena o tsaya reka ka utuga sa tote nna utugu kapa e shipi ha o sena jeso moya ha o shwile motho yeo o kotsi ka wa moela jeso bophelong ba hao dibi di a tshwarelwa tlo le tsona tlo ba boya le dibi tsena boya tsela ka jeno re tlo le tsona di bitsena tloho problem ya hao ha se dintho tsena tse o llang ka tsona problem ke moya o shwele ka ha ba le modimo ya phibidisa meya a moya wa hao phila o tla bana le khotso o tla fumana thabo le o tla fumana thabo le khotso ha o ka tla ho Jesu ya kgonang ho tshwarela batho dibe ya o ka tla ho Jesu ya kgonang ho tshwarela batho dibe o tla fumana khotso ya moya wa hao o tla fumana khotso ya moya wa hao o tla fumana khotso ya moya wa hao wa ke tsebela tsena yetsang yena msoraisu yes where we discuss faith issues with Pastor Journey Thabang. Ladies and gentlemen, here it is, the most listened to radio show on the planet. Even the other stations are tuned in too. PMR-fm 95.0 megahertz. People on the move. Putting people first, setting trends. Topela modimo kana ke le ba ditšhaba ba modimo a sa re letho ka bona setšhaba ho modimo ene le bana ba Israele fela ene le bona fela bo a ikotla sefuba ka bona rona kana ke le mehlaka follela kana ke le jolo ka diphofo tsona tsana he kana ke se letho pela modimo wa Israele kana ke le ba Rena re sa re le thopela modimo rena re se le thopela modimo mara hona le modimo ya ileng a romela Jesu se fapano kgologotha hore a lo re lata le ha rena re dutse ka hara dibe tsa rona hore a ilo re lata le rena re dutse ka hara botshobatsietsi tsa rona we were strangers rena re le bajaki fela pela modimo ona sa thuthumetswe ke ditsietsi tsa rona ona sa thuthumetswe ke ditlokotsi tsa rona ona sa thuthumetswe ke dillo tsa rona ona sa thuthumetswe ke mathata a o re fetang ka rona ona sa thuthumetswe ke letho la dintho tsa bophelo bona nako yona la ile ya fetoha gobane ka jeno re sa le bafo ka jeno lena ha re sa le mehlaka folela pela modimo ka jena re bitsitswe ke modimo o re beile pelong ya hae ha re sa le di-stranger le di-foreignera we are born by grace by faith we are the temple dilemo tse dikedi tse pedi tse fetileng le hape
pele re ne re se setšhaba pela modimo nalane ile ya fetoha dintho tsa tšhentšha satana na dumela o qetile ka rona ana dumela o fedile ka maphelo wa rona nalane ya fetoha ha sheswa shwa sefapanong hallelujah Jesus By grace, by faith, we are born by grace by faith, by faith temple. re sakele mmele wa morena Jesu re tempele ya moya wa hae We are the head. la re di hloho ha re sa le mehatla hobane Jesu o re bolokile o hloka o bolokwa ke Jesu pele wa moela Jesu ha o letho pela modimo pele wa moela Jesu ha o letho pela modimo modimo ha a tsitsingwe ke mathata hao modimo ha ona ntho e mo kholotsang ho shebana le wena fa batla ke re wa moela Jesu le morana le mophulusi mamela le ha ka o fodisa wa fola le ha eba o ntse wa tleya dintho di tse di tsamaya hantle ntho ya modimo e hlokang ke hore qetellong ya letsatsi o tlo finyelle pakong modimo na le sebo ro tla fitla pakong ke mo gona o tlwelletse ntse o phela o sa re letho tsena ka yena ke mo gona o tlwelletse ntse o phela o sa re letho ka yena ke mo gona le ha o fitla dingake di tse di gona o keneka o fole o fe phanato o fole ke modimo o ntsana le tshepo ka wena hore hona le letsatsi le o tla ukwa Jesu ebe o le wena o re le nna ke a mo hloka Jesu ya ntefetseng Libe ke se ke le mopholohi ke ngwana wa Sioni a ka ngola nalane ya hao modimo a ngola ka botjha le wena letsatsi la ka sheno dintho tsa fetoha ona le modimo ya ka fetola nalane ya bophelo ba mamela ona le modimo ya ka fetolang setori sa hao e kana wa ipotsa ona hobane modimo a sa re letho ka nna ona le batho ba qosa modimo ba re ha eba modimo o teng hobane ke le ka ra mathatana ha eba modimo o teng hobane ke phela ka ra nyaka yena ha eba modimo o teng wa phela wa ke shwelletswe ke mme hobane ke shwelletswe ke bana hobane ke shwelletswe ke monekane hobane ke hladuwe hobane ke le ka ra mesona mamela you are a foreigner in God ha o sa amoela Jesu le morana le mopholosi le le dithoto tse sa re letho ka modimo tse sa tsebeng modimo re le re tsamaya sotong le mohonong re tsamaya lonyeng re le ba khopo ba khupamelang ba molemo re le ba etsa diketso tsohle tse mpe empa mohlang o bona hetse mohau wa mmolo ke morana Jesu le lerato la hae ho batho o re pholositse o re beile ba rabahai kajeno we are the co-heirs with Christ ona le modimo ya re swereng re se le bana ba modimo but now we are no more strangers sale ba fo aga sale ba feta ka tsela bona le modimo ya re ha o yetseng re etsa baraba hai ha re lla wa rutlwa re kena ka ra mathata wa tsitsinyega ha dintho di sa hantle le rona wa hlopheha bona ke modimo ya re ratile re mmele wa hai hallelujah Jesus we are the sons of God. Oh, but wa modimo ya re entseng dihloho e seng mehatla le ha ba
ka ba o soma ka moramona o re ho bona but now le ba ka ba o hopotsa tsa maobane o re but now le ba ka ba o hopotsa dibitsa o di shile maobane le banana bo ba sentseng le dintho tsa o di utswitseng le kaofela botlokotse be bohle ha o sonkile sheso le morana le mopholosi e re ho bona but now salwe ngenzeba nangomusa sasalwa nangokholo we are the head we are the head we are the son we are the head khona ho ngola nalane ai pudi mo khona o tshintsa nalane batho bana ba itse wena o ba e hlotse o keke wa fetowa e ka nna ba ka o tshwaya ka diphoso tsa hao le ka dibe tsa hao le ka rona o ka hara maemo a feng mare ore stomo sena se tlo feta sena ore mthwena e tlo feta ena nthweni nsomang ka yona e tlo feta maemo ana se akana ha ke ha se tshobotsi ya ka ena ke tlo feta ka ranthwena e ka nna ba wa mo etse Jesu le morana le mopholosi mare ba itse wa mo etse Jesu o itse Jesu ha le teng ha hona mathata mara ho etsala jwang let me stay in the honor of thy head keep me safe till the storm passes out Jesus till the storm sefifo sena se a feta maemo o fetang ka raona a feta batho se ke ba o toloka ka maemo o leng ka raona ka jeno o mara o ba jwetse hore when I till the storm passes by I will hold on Jesus I will stand in his presence the whole of thy head he will keep you safe I will tell boloka le ka ra maemo a batho ba sa bolokweng le ka maemo a o hladuweng ke batho le ka ra maemo a o siweng ke metswalle le ka ra maemo a o lahletsweng ke mesebetsi yena o tla khona ho boloka maybe your marriage is facing challenges shout keep me safe keep me safe keep me safe hallelujah Jesus maybe your business is facing liquidation keep me safe Lord keep me safe keep me safe oh Lord Jesus maybe you've lost your loved ones shout keep me safe Jesus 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 oh my God I say many times sad and whisper for there's no need to try ke tsetsa thapelo bosimba le tsa la ka jeno le motho ya ka reng ke ya mohloka Jesu ena teo ya le lekola Juda a tla tseba ho mpoloka le ka ra maemo a batho ba sa bolokaneng ke ya mohloka Jesu yena bophelong ba ka ke tsetsa thapelo le wena bosimba le tsa la ka jeno hona le modimo ya o rata le ka hara nyaka yena hona le modimo ya o rata le ka hara tlhakan susu yona yena hona le modimo ya o rata le ka hara ka futswela yona yena hona le modimo ya o shwetse le ka hara moferefere wona hona le modimo ya o rata le ka hara ntwena batho ba ka o sia mara modimo a ke o sia batho ba ka o hlala mara modimo a ke o hlala batho ba ka o phoka mara modimo a ke o phoka o tla o tshwara ka letsole le tona la loka wa hae o tla feta ka hara ntwena of thy head keep me safe hallelujah till the storm passes till the storm passes over gore ta fitele hanga tsa magosong ya morete wa lebo nkeke ka tswa bobele ha bo le bong hobane yena Jehova o na le nna amela Jehova o na le wena le ka rabo mo bona Jehova o na le wena hold on Jesus let me stay in the whole of thy head keep me safe hallelujah Jesus
le ke etse thapelo bosigo ba letsatsi la kasheno Keep me safe, le Jesus. motho ya reng ke hloka mohau wa modimo ka ra maemo a ke fetang ka rona ke hloka letsoho la modimo Safe, Lord Jesus. nna ke amoela jesu le morena le mopholosi mara ke hloka modimo ya bolokang Keep me safe. a ka o boloka le wena letsatsing la kasheno Keep me safe. Maybe you're facing challenges at your workplace. Keep me safe, Lord. Hallelujah. Till the storm passes by. Maybe you suffer. wena ya reng ke hloka thapelo hohle mo o leng teng a ke tsebe na o mametse yana program o le hokae o e shebelletse o le hokae Keep me safe. phamisa letsoho la hao Maybe you letsoho le letona o lebe sefubeng haeba o ka hara sephethephethe haeba o ka rakolo ya baeti haeba o ka bja letsoho la hao fela mona e le letshwao la tumelo la hore le wena o tlo tjho ke ne ke nke kgato ka letsatsi le leng le ke re rapele le wena mo bakeng sa wena ya batlang ho amoela jesu le morena le mopholosi a ko nsala morao ka mantswe yana thapelo suffering from a ko re morena jesu ke etsa qeto ka jeno ya ho sala morao ke etsa qeto ka jeno ya ho amoela pelong yaka o le morena le mopholosi ka lebitso la jesu I want to pray with somebody tonight. I want to wena ya ka ra maemo a bosutu o na le jesu ya o shebileng re ke etse thapelo modimo wa rona ke rapela ka lebitso la jesu bakeng sa bana a ke tsebe maemo ba leng ka rona a ke tsebe mahloki ya bona pela hao ka jeno mara mohau wa hao a ke ba o dupa maphelo wa bona ba llang ba hlokole di agapa ke wena o le modimo ba ditlhokosing ba tshware ke wena ka letsoho le letlora la o loka wa hao because you are the faithful God modimo wa rona re a o tshepa ka lebitso la jesu o modimo ya kgonang ka lebitso la jesu hallelujah jesus Hallelujah, Jesus. Maybe your business is facing liquidation. Keep me safe, Lord. Keep me safe, keep me safe. Oh, Lord Jesus. Maybe I've lost. As Kingdom Agenda in Christ Church, we humbly invite you to fellowship with us every Sunday at Village Gate. Time from 10:30 a.m. to 13:30 p.m. Come and experience the kingdom of heaven at hand as stated by Matthew 4:17. Repent, for the kingdom of heaven is at hand. Call us on 588-37132 or follow us on Facebook, Journey Thabang. We are pushing the kingdom agenda. Makabudi wa teng ka boe ha o motho fela ha o mahoho ha o le hlabuhu empa ntho ya modimo e teng ka boe e lokelang mo sebetsa hore phedisa jesu o tlile hore ntho ya modimo ka ho motho e tle bonahale modimo Once you put your trust in man, you put your trust in people, you put your trust in money, you put your trust in your husband, you will be disappointed when you put your trust in Jesus Christ. Shame is not your portion.